Sakantikon rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na. Skangba an·ching da·alni date aro tarikrangko niangna, ian date aro ian na·simangba nikangenga. Uni gimin da·ode skangba an·ching house aro ending-ko niangna skang. Da·ode an·ching kal·anggimin result-ko niangskana. Kal·anggimin result-a baita baita number-rangko kal·angjok. First round aro second round ne. Da·ode first round aro second round baitako kal·angjok. Ian 57-ko kal·angaha aro 10-ko kal·angahamo. Uni gimin da·ode beben angni upload ka·atani ending-de success ong·e kuamo. Uni gimin da·ode an·ching gutirangko niangna. Skangba an·ching house aro ending-ko nie ra·chengtaina, house aro ending ne. Da·ode house aro ending-ko niangna skang, je manderangan subscribe ka·kuja ka·e donna gualnabe, salanti angni video upload ka·ato na·simang altua niksona gita man·a gita ripengrang ne. Uni gimin da·ode house-o 6 aro 1 ne. Ending-ora ian 8 aro 3 ne. Da·ode na·simangna anga gutiko on·atna skang, house aro ending-ni gutirangko na·simang gutiba tarie kal·angna gita man·gen. Uni gimin da·ode an·ching gutirangko joljol niangskanamo, gutirangko niangna. Ian gutirangara baita number-rang ong·enga, ian na·simangba nikangna gita man·aigen. Ian 28 ne. 28 aro ian 78 ne. Da·ode ian 8 aro 68 ne. Da·ode na·simangna anga gutide ianiko ulta ka·ede tariatjajok. Na·simangni nikanio ulta ka·na nanggipa gutiko ong·genchim ong·ode kal·ange nina gita, ulta ka·e kal·ange nina gita man·gen. Da·ode na·simang namnikgenchim ong·ode iako batkale kal·ange nibo ianiko, anga na·simangna gutisal da·o like on·atenga ne. Da·ode minggipin gutiko an·ching niangskana, na·simangba nikangna gita man·aigen. Ian normal number-ni ong·enga ne. 23, 23 aro ian baita guti ong·enga. 53 ne. 53. Da·ode ian 93 aro ian 13 ne. Da·ode na·simang ia normal number-niko badiako namnike nika. Anga jeko sal namnika na·simangna sal da·o like on·atenga ripengrang ne. Iako na·simang kal·bate nibo na·simangni nikanio meli nika ong·ode ne. Uni gimin da·ode an·ching single gutiko niangtainaha, single hit, full hit ka·na nanggipa gutiko. Full hit ka·na nanggipa gutiara ian single ong·enga. Single guti ne. Da·ode na·simang nikangna gita man·aigen. Anga single gutiko na·simangna on·ataigen. Single gutide ian 83 ne. Iako na·simang full hit ka·e nibo na·simangni nikanio meli nika ong·ode ne. Ia 83. Iako na·simangni nikanio meli nika ong·ode kal·ange nina gita man·gen. Video-de isan ong·gen ripengrang, sakantikon chakchike nisoanina mitela, sakantinan bye bye.